Проект «Академион кълас» фӕлварӕны хуызы фӕзындзӕн Уӕрӕсейы аст регионы. Ӕххӕст кӕнын ӕй райдайдзысты Санкт-Петербургы, Карелийы, Татарстаны, Башкирийы, Цӕгат Ирыстоны, Пермы крайы, Новосибирскы ӕмӕ Ивановы областы. Ахӕм хъӕппӕрис рахаста Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Академион къласы проект Мӕскуыйы кусы 2016 азӕй. Йӕ сӕйраг нысан у скъоладзауты бафтауын проектон архайд ӕмӕ наукон иртасӕн куыстыл. Уый руаджы сын фидӕны дӕсныйад равзарын уыдзӕн ӕнцондӕр. Сӕрмагондӕй наукон куыст кӕм хъӕуы, экономикӕйы уыцы къабӕзты. Ахуырдзаутӕ фӕцалх вӕййынц ног иртасӕн методтыл, райсынц фӕлтӕрддзинад се мгӕрттӕй ӕмӕ семӕ чи фӕкусы, уыцы зындгонд ахуыргӕндтӕй. Проекты куратор Ирина Чугуевайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проектыл бакусӕн ис проектон ахуырадон центрты. Центртӕ арӕзт цӕуынц Уӕрӕсейы регионты нацпроект «Наукӕйы» фӕлгӕты. Афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн фадат уыдзӕн хи специалистты ӕрбахонын. Регионты та ахуырадон наукон къабазы фӕзындзӕн дӕсныдӕр специалисттӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ академион кълӕстӕ фидӕны фӕзындзысты Уӕрӕсейы иннӕ регионты дӕр.